Сәнді Ақылай Күреңбайқызы, ақын, рух патшалығына саяхат атты кітабы жарық көрген. Мәуліт айында. Сыңар болған арға, тұмар болған таңға, жауған ақшағарға қарап келем. Көкті хақтың ұлы, әппақ ақ туының жеткен ақ нұры бол жаратқанымның. Аңсап қоңыр көздей, үмітімді үзбей, жапыраққа ізгі сырымды ақтардым. Әппақ айқын арай, әппақ тегіс маңай, қарай бердім қарай бүгінгі ақтанға. Жанарымды қарап, қасіреткен алып, қос қанаты талып, ақта құлайды. Шуақ шашқан нұрай, тілектілер ұдай, мәуліт айы болай көкті құдайын. Ақ нұр болып жерге, бақ бір болып елге, қанатыңды серме, бақыт шайында. Келші жаңа жыл боп, қоншы назды жыр боп, қалшы сазды сыр боп мәуліт айында. Көктемгі хат. Алдыма бір жапырақ қалықтап кеп құлады. Қар жауып тұр. Мен күзбен қоштасқам, ақмақ, қалыппен қолыңды бұлғамай, кешігіп адасқан жапырақ, алдыма құладың бұлғалай. Уақытай несіне алаңмын, кешіксе кешігер несібем, өзімде кешіккен болармын мен сені, бәрі бір кешірем. Маңайым көктім, жаз болғанда, мендегі көңілде күздеймін, мезгілсіз құлаған арманға, несіне үмітті үздеймін. Сен қалай қалғансың жап жалғыз, паналап ақ мамық, қар жүзін, боратар шырып жан жалғыз. Жыларсың жапырақ жалғызым, боратар ақ дүлей, мешін ғыз, несіне асығам көктемге, жан дүнием, бар ақыл есім көз, дәл мендей кешіккен жоқ пенде. Қошында адасқан жапырақ, өткенгі өтініш жоқ менде, тұрғанша жүзіңді бақылап, хат жаз берейін көктемге. Жол. Тағдырдың жолы мендегі төселіп алған сынаққа. Адастырмашы сен мені, апарып салшы қыратқа. Екі атта мейлің бір атта, туымды менің құлатпа, бақыттың жолы мендегі жауап бермейді сұраққа. Арманның жолы тербейді, тірейді сансыз сұраққа, бақытты менің көмбейді, сен енді мені жылатпа. Жалғанның жолы жер десем, шуағын шашып тұрақта, бақытым менің келмесе, ертіп апаршы жұмаққа. Жолдарымдағы жіңішке, апара жатқан ғыратқа, алтынға балап күміскі, қимаймын сені, бірақта.